بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Делера салам-маршалла хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Вайна ма-хаъара, тӀаьхьара заман чохь тӀаккха даьржина долуш долу ун вайна массарна хууш ду, коронавирус бохуш долу. ТӀаккха кхидӀа долуш долу цамгарш, жинийн цамгарш, тайп-тайпана болуш болу сингаттамаш, баланаш тӀаккха бу-кх нахехь. ХӀора стага шен ларвалар иза хьаоьцуш хила везаш ву даиманна. Шен дегӀ, шен са лардеш долуш долу бахьанаш лело дезаш ду бусалба стаго. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвалар бахьана дийцина вайна. Дуккха а бахьанаш дийцина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха бусалба стаг шеца ларлуш долу. ТӀаккха оцу бахьанех цхьа бахьана хьахор ду вай. И хӀун бахьана ду аьлча, Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, имам Бухарис а, Муслимс дийцина долуш долчу хьадисехь: «من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه». Суратул Бакъарат чаккхенехь долуш долу ши аят, «Аманар расул» бохуш тӀера дуьйна дӀа чекхдаллалц. И ши аят буьйсанна дешнарг милла велахь, боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цунна кхачо хир ю аьлла Элчано. Кхачо хир ю бохуш долуш долу дешнан маьӀна муха дина Ӏелам наха аьлча, къаьсттина имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, цо боху: хьуна хьо оцу буьйсанна, ахь и ши аят дешна йолчу буьйсанна, хьо шайтӀан балех ларвар ву боху маьӀна ду хьуна цуьнан аьлла. Хьо, хьуна ца дезаш хила долуш долу, кхидӀа долуш долу, милла долуш долу, хьуна ца дезаш долчу хӀуманах ларвар ву боху маьӀна ду хьуна цуьнан аьлла. ТӀаккха цамгарх, лазарх хьо ларвар ву бохуш долу маьӀна ду хьуна цуьнан аьлла. Нагахь санна тахӀажжудах хьо хьала ца гӀатталуш, масане тӀаккха наб кхетта, хьо висина валахь, оцу тахӀажжудах хьуна кхачо йийр ю боху маьӀна ду хьуна цуьнан аьлла. ТӀаккха и ша дерриш а маьӀнаш чулоцуш, и ша дерриге а лууш ду хьуна цу дашах аьлла. Цундела тӀаккха вайна хала а доцуш, тӀаккха вай къахьега а ца дезаш, вай буьйсанна, хӀора буьйсанна вайна Ӏама а дина, тӀаккха Бакъарат тӀаьхьара долуш долу ши аят вай дешча, Дала цамгарх а, тӀаккха жинийн цамгарх а, вуьшта долуш долчу цамгарх а, тӀаккха сингаттамах а, баланах а, массо а агӀор Дала вай лардеш доккха хила долуш долу Делан ниӀмат ду-кх иза, Делан къинхетам бу-кх иза, веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а вочунах, зенах, зуламах, тӀаккха цамгарх Дала Ӏалашдойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.